Bihargi arapa khungang Motihari hairiba lam asida yamna lairaba kanhaya kauba nupa amakhak leirame. Mahaksi suba noma kanba minungsi leiba matam chupada atopa singi mateng pangjarakata harauzaba midane. Mahakna angang oiringe matamda mahaki mama amadi mapa animag khungangduda thokhiba achauba ising ichau amada leikidre. Mama mapa leikidrabasu mahakna matomta sujanomjaraga penthokna hingjarame. Kanhaya mahaki khwaidagi nungaitabasi mahaki mananganda achauba chafu amagum achauba gi amakhak nablamme. Maram asina mahak matam pumnamakta ahal oiraba mi amagum manam polame. Khungang aduda leiriba mipum khudingmak kanhayana aduki matik nungsijarame. Mateng kayasu pangjarame. Adubu madugi ona tainavada mahakpu makhoina noknabirame. Apik panupa macha kaya marumna mahakpu hek uba matamda nambonba kanhaya haiduna lagnabirame. Mahak sauninglabasu matomta masagi maraibakpu warauzay. Mina laknarakpa matamda mahak mayum yongnanaba thuna laksay. Maramdi makhoygi laknaba wahiduna mayum yoraga numit khudingi matomta thong lonsilaga kapjarame. Kanhaya nungti numit khudingi taibang mapuda ninda tauraga haijarame. He taibang mapu, nahak na aigi nungsiraba ipa imabu siatlaga loksinbikre. Nahak na aibu lairahalle. Masida supendraduna aibu miyoi sadaba phimamda karigi pokpiribano. Aibu su loksinbiro. Mipum khudingmakki nokna wahayna nakong singja yehirare. Asumna kanhayadu matomta hek kapjaramme. Kanhayana mipum khudingmakpu nungsi. Kanhayagi maru oiba sinphamsi wagi thumok sabane. Sinpham asida mahakumna makhut haiba lamdamduda kanamata leiramde. Mahakna makhal kaya marumgi thumok saba hiramme. Mahakna kaithelda numit khudingi kontharaba makhwangduda thumok masing khangda puraga yolamme. Puthok pusinda khara wajabatane. Mahaki thumokti kaithelduda thaba nangdringaida pot leiba lakpasingna tap hekta laknakhi. Khudakta mahaki sengaudu seltana mabuk sole. Asumna kanhayadu saba thakpadi wacharamde. Numit khudingi kaithelda kanhayage thumok haidana maming segak kaina chatlamme. Mahakna saba thumok khudingmak mahaki thoidok hendokpa leirongi mayek haplamme. Masimakna lamdamdugi sel paiba kaya marumna kanhayage thumokpu pamnaramme. Asumna thumokki potlam anauba kayadu yonba matamda kanhaya sel matik chana phangbadagi mayum makai semjinjaramme. Kanhaya numit khudingi kaithelda thumok yonbasida kaithelduda thumok yonba atopa raghu kauba nupa amana mahakpu aduki matik nungsiramde. Maramdi mahaki karbarduda kanhayana hatpagum thoklamme. Raghugi potlam numit humni khulang khangphauba kaudrabada nongma raghuna sauna haraklamme. Kanhaya nanam ipon poladana nahak ubada aisi daw sugya yadaba haibado oirabane. Yengo aigi thumoksi matam supada mina pamnarambadu nahakna aigi nakta kaithel hek phamlakpadagi aigi polam amata sitkidrabane. Maramsina nahak hayengdagi kaithel phamba yaroi. Raghugi wahida atopa thumok yonba amana amuk mateng pangsilaklamme. Asengbane masigi miyoi lalup sadaba nabonbase yamna yengningde mit narabane. Raghuna amuk makha taraklamme. Hai nabonba tarabra. Nahakna ikhoina haribo afamsida usitaduna hayeng amuk lakpa thoklaba nahaki polamsingdu aina loinamak mai thadokadabane. Upai lejidraba kanhayana khumme. Iyamba Raghu nakhoina aihakpu pamde haiba ai khangi. Tawbatabo aigi polam mai thadokpa haibo afamdu haibigano. Ai hayengdagi kaithelda laklaroi. Numit adusu kanhaya mahaki mapot masay khudingmak loina yonkrabagi matungda mayumda yamna thuna thamoi sokna kapna yoraklamme. Mayumda kanhayana asumna khalle. Aina khwaidagi pamjaba thumok sabagi sinpham asi phauba thadoklagadra aibo. Amoksu matomta kappe mamai thangda matomta lausing amakhak lakjaramme. Ai thumok saba lepoi. Hayengdagi nganta horaga atopa migi khungangda kaithelda yonba chatlage. Asumna matomta phirep ama lojaraga ahing chuppa thumok saramme. Mathangi numitta kanhayadu ayuk nganta horaga chempak kabok khara yomlaga
masana sajaba thomok marol lonkhatlaga atopa khungangi kaithelgidamak khongsanba haukhiramme lambida laikai ahal lama thengnai ahal duna hairakhe kanhaiya ngasidi yamna ngalida kaithel chalabro hoi khura aihak khungangi kaithelda iyamba raghuna phamandre aduna atopa khungangda chalibane ahal duna hairakhe aishu adumaina taine tawbadi nahaki potlamdu lamdam sida atangbane makhoina kalaktuna tathoklibanine adubu nahakpu khulgi khulakpada haibadi kaidauge apangba nambonba sidi kanhayana khumme khura makhoiga manaba taleda aigi phibam chadraba itoksina kanadasu lana khanjadre ahalduna amok makha tarakhe nahaki wakaldubudi chumme mabuk phattaba miga muknaba phatte adubu haininglibo wafamdi sini nahakna atopa khungangda chatpadu yamna lapi achauba umanga masu phauraga chatkadoribane ibo nahakida makhanbada khuradi wain he phare mangol oyo isasidi asi hairamlaga ahaldu chatkiramme asumna kanayana yamna wana umangi lambiduda phauraga lakpana nungthilgi matamda atopa khungangdugi kaithelduda thonglamme mahakna kaithelduda ahanba oibana mahakki pochai singdu kuina silamde mahak mathwai waba horaklamme adubu taibang mapugi thaujalsi angakpane numidang wairam oirakpa matamda senjau paiba nupa amakhak laklaga kanhayagi pochai pumnamak amuktada loinamak leikhiramme pochai yonba loirabada kanhaya mahakki sel yauba sengaudu makhwangda chetna kisilaga jaisu ama pairaga mayum maikai panglaklamme mahakna asum lakpada umangi mayai yorakpa matamda numit tathokiramme asukpa umangi lambi oibana karisu udre kanhaya matomta haijai as wabana suloire lambi haire mamkhre gasi ahingsimadi warabasuwana uzausigi makhada tumlaba haiduni asumna kanhaya du mahakna purakpa senpa khara ising khara chaba thakpa loirabagi matungda ukhaduda tumthakiramme khongna sangna lakpana mahak ikui kuidana tumthakiramme ngaihak leragadi tamnalai singi makok thawai satpina lauraklamme oilang hui oilang hui oilang hui khongban lalomba yana kha paudaba soiren apumbi mayamna amuk khumme oilang hui oilang hui makhoi masen ngarang wari saba langbadu taba matamda kanhayadu mitkap khangthok thoraklamme aduga matomta sole is chapter singchidi kadaidagino mahak masa pumba tu chunglamme adudagi matomta amok phajilaga sonjaramme hais umangsidi lai phattaba kayagi khundinpham oiraboireko phare mapok phatraba mimanadraba aina hingduna leiraga miyamki minok tadok saruk soiren singna hatkibana hena phare kanhayana khonjel singdu kadaidagi lakpano haina koyeng ingma matamda ure sukna mamlaba umangduda chahi yamlaba kintharaba mina changnadraba konung amanba amakhak leiribado mahakna konungdu tamna changsilaga ngaihak laptakna yengi konungdu uri wari kayamarumna yomsilli kintharaba phaklang achauba yumbi kayamarum akaiba thongnau mingsel marak aduda lamhui amadi sekpi singi akiba phanglaba nahebagi khonjel mahakna ngaihak tomina leiringai matamsida tamnalai sor satpina hanglaklamme idairen sa na khoina ngasi kari thoram panglabage khongba lalumbana khumme ngasi di aikhoi punna lamlong ahum phangmada chatpa taibang mi khara arak aphoinana kihankhre madu taruba matamda tamnalai sor satpina hauna noklaga madu leptana chathau hayengsu hairaga khekna noklamme atai tinmu laimu singsu yauna makhoi punna no e adudagidi tamnalai apumbi soirenda amuk hairakhi ngarang nahakna sakpa isaidu salau idairen apumbi soirenna thauga thumga yanghanga ya hi haina isai sakpa horakhi asumna hanjin chalakhi isaidu makha taraktre maramdi kawkhiduna chap leplamme matamduda sor satpana makha taraklamme isai mapung phade idairen sa nakhoi kana ningsingi isai makha tarao mayamdu kanamata makha taba heitre makok kholaga adumak lainaramme
Somdana ngasaidagi tumba yadaduna leiriba Kanhayadu makhoigi isaidu lona tari. Mahakna soibadagi laigi isaidu masinda thok saktok lure. Mayekti asini. Thauga thumga yanganga makhal kayagi singjuni wata padaba laigi mathelni. Mahaki isaidu konungi manungda leiriba layamna tarame. Is phajayna isai side. Kananoma aikhoigi saisak chumna sakpa haiba taibang mi amakak swaida leire. Aikhoi yenglurasi. Asi hairaga layam singdu konung amanba manungdagi maikhu oina paithoraklaga Kanhayagi mamangda leplaga haraklamme. He taibang mi, nahakna aikhoigi saisakpu ningthina sakpasi taruba matamda aikhoi pungpen hekpele. Hayu nahak kari pambage. Layamgi akiba saktam singdu uruba matamda Kanhayana thak niklaga khumlaklamme. Aibu ngakpiyo, aina soikibani, aigi thawai kanbiyo. Tamnalai swar satpina khumme. Hai apang, karigi kiribano. Aikhoidi nangi isaiduna loinamak sumkre. Nahakna lai pumnamakki thamoibu joy tawkre. Hayune sana pambra lupa pambra kari pami. Natragana nahaki yengnabaka leibra. Aikhoi hatpige. Kanhayana khurumnaga haraklamme. Layamgi mapurel oiriba. Nanaidi yamna tona hingjaba mine. Ai isana su nomlaga hingjabani. Adubu Layamna marak thalaklamme. Adubu haidi karino. Sat hairone. Nongan thoraklabadi aikoi pumba mangkhrani. Aikoi si singamdana sikhiba thawai ngaktane. Kanhayana makha taraklamme. Nanaigi pokpadagi yaurakpa nanganda poriba gihi matomsi nauthokpiyu. Masina aibu punsi chuppa miyoi kayagi nongnafam oiribane. Tamnalai makokna karigumba ama solaga Kanhayagi mananganda kambiramme. Khudakta mahaki mananganda sauna tongamba gihi matomdu kompak amagum matomta laimaida kenkiramme. Kanhayadu matam chuppa kontharaga lepadu haujikti chap tingkhatlaga lepa yaramme. Atopa lai amana amuk haraklamme. He nupa, nahaksi nabukchil yamna sengi. Aina nahaki amotpa pizoldu matam chuppa segaiba manbanaidraba pizol hongbirage. Asumna hairaga khudakta ahanba pizol hongbiramme. Atopa lai amana amuk haraklamme. Se lauro, nahak ngasidagi lairaba kokchero. Asi hairaga selga sanagana pik thana yauba chapu amakhak piraklamme. Masigi matungda layamna hairakhi. Ngasidagi nahak laibak phabami haibadu oiro, nungaina panjaruro. Asumna hairamnaga lai pumnamak nongan thoraklabada loinamak manil olaga mangkhiramme. Haujikta thokhiba thodoktu Kanhaya matomta thajaramde. Maramsina mahak manglibani haina khanjaramme. Adubu mahak wakhal laklamme. Uribadu masana masabu thajaramde. Mahaki pizoldu yamna phajaba ama setlamle. Makhwangso hanagumna kolamdre. Makhutasu sel amadi sanagi sapu pairamle. Mahakna ahingi laisingdu mapukningda khurumlaga yamna thunamak umangdudagi mayum yongnanaba jelaklamme. Mayum yoromdaida khulgimi kayamarumna Kanhayabu uba matamda laknage tawbada loinamak maya karaga yengnaramme. Maramdi Kanhayadu haujikti masak khwaidagi phajaba mafi marol sit nanba pakhang ama oibadu makhoina mangda ubagum uramme. Kanhayadi mayum tabu yorabadi haiduna thuna yangna chenkhiramme. Asumna Kanhayadu sel paiba inakhunba mi haibadu oikhiramme. Mahakpu noknaramba mi kayamarumduna Kanhayagi mayumda laklaga macha maya oiningbagi hainaba lakpa mina masing thiba ngamda laklamme. Pumnamak oidunasu Kanhayadi hanagum ahungba leite. Mahaki thumok sabagi thabaktu adumak leplamde. Mahaki puksel hanagum migi mateng pangba adumak tawe. Asumna Kanhayagi magulsi nongmagi hangalaktuna makhoigi leibaki ningthongna taramme. Leibaktugi ningthongna machanupidu Kanhayada thajaramme. Ningthau machanupi lawdunasu Kanhaya mahaki thumok sabagi thabaktu adumak leptana chatharamme. Khetnariba haibabu haujikti mahak makhongna lapna chatre. Masana masagi sagol gari leijaramme. Nongma ayuk amada itha thajadana Kanhayana thumok saringe matamda mahakpu inthok pikhiba raghudu laklamme. Aduga hairakhe. Kanhaya, nayamba inauda yamna lankre. Nahak muk laibuk phaba malem sida leiramloi. Adubune
Nayambana karigumba wafam amatang hange. Inaungna umangda chatkhraga karamna laibak phabami oiraklibano. Madugi waridu amukta tage. Mahaki wafamduda Kanhayadu thokiba thodoksingdu amata chithada loinamak liramme. Aduga Raghubusu yamna thagatlame. Kanhayana Raghuda yamba Raghu aisi nahakna khulge kaitheldagi tanthoklamdrabadi aigi nanganda poramba gidusu koklamloi haiduna Raghubu aduki matik thagatlame. Aduga khudolpot kayasu harauna piramme. Asumna Raghudu hankrabagi matungda wakhal mawol khalamme. Mamay thangda mahaksu saroi ngaroi lepham umangduda chatlaga sel nirurage haina khalaklamme. Mathangi namidang wairamda Raghudu hainariba umangdu tamna chatlamme. Umangdu yorabada uzaudugi ukhada ahing leknaba siam saraga leramme. Ahingi matam yorabada layamsingdu khundinnaba horaklamme. Hanagi matawgum tamnalai sor chatpina haraklamme. Idairensa aina pamba isay amakak salau tage. Yanakha paudabina isay sakpa horakhi. Mayekti asine. Sinine sangomne ilaisine hi har ha. Aduga amuk sap lepi. Kekna noklamme. Tamnalai sor satpina haraklamme. Makha taraune isay loidri. Atopa lai amana makha samthage tawba matamda ngasaidagi lona tariba Raghuna khonjel hauna salaklamme. Sinine sangomne makhal mathel suraba layamgi singjune. Tamnalai sor sakpina yakna lauraga kanano aikhoigi isaibu sur thugairiba na thwai laurage haiduna layamdu paithoraklaga Raghugi charamda pairamme. Matamduda Raghuna haijaraklamme. Ai lankre aibu ngakpiyu layam pumnamak aigi thawaitadi kanbiyu. Layamna khomme. Phare na thwai phaudi hairakpagi matung inna lobireroi. Adubu kudol amatangdi pige. Raghuna marak thatlaga yamna harauna pibiro aigi selgi safudo haina kumlamme. Maduda layamdu khekna noklaga mihau sauba migidi seldagi henba ama pirage haiduna Kanhayadagi lokthokiba gi apombadu Raghugi mananganda napsinbiramme. Gi achaubadugi arumbana makhwang khangkon kontharaba Raghudu manam ponba hanuba amagi sakpham onkiramme. Layamduna yamna harauna noklaga manil oina paikiramme. Loinana nongsu ngathoraklamme. Upai leitraba Raghu manam polaga yamna wana mayum yongnanaba laklamme. Lambi da angang singna Raghu nambonba haina laknaba horaklamme. Mahakna yamna wana chaishu ama suraga Kanhaya hoigi thongal phauraga chatpa matamda thawai yauna thumok sabadu uramme. Adubu karimata hairamdana mamittagi mapi chadum taraga mayum lomda yaukiramme. Asum tauna mimanataba punsibu karemnaruba Raghudu punsi chuppa manam polaga yamna wana laikiramme.